Namai ge du anui rasam Keraibe Korinth peruak 11 gu pedum 1 gene ngking samai dai ke lei. Chige raw gaibe sam ze Apostle Paulbe ne, I Khrista zai heli ze, Khrista tak kahelibe gum ze nangnui a tak heli lau ze Paulbe ne anui hangge rang gai lei. Chigum ze namai anui kedeiperei tichu dibe, tichu ntuchu dibe gu rehei ge anui lung dage, anui dage mâ kibe ramme, miramme gu up to date patbe ramme, zai miramme lungyibe tak, zai mobile phone kibe teibe ramme, mâ yibe leine ze anui miramme tak ge tei ze heli wang la de lei, anui dage du. Chi heli wang ze bambe luage, anui dagum tak tew kedeiperei lung mei chau tak heli ai ngkie di mei seube ze, mirunne michu ning ze ndeu nda kai ra hang yi lei seube ze I railangbe ge rang gai ni lei. Zai pakenabe ge, anui ne chî ze bamme nrasam ge, anui ne chî lei, asanpeu rasam ge, pe gu hebau ze hapta ta teleu ze hezie gut ze, hepai bi lu, nniam lu, mpi lu, chang ai daibe kau lu, kibe kau lu ze pa teleu, teleu, teleu lu, teleu lei, a lu pungwangbe, pe gu hebau ze, hedui di kapatbe gene pethâu sia ze nti tat dibe luage, pa lu dai ra tew mak ge, pe gu hengeu changbe chige hia nzu kai bei, hia mpa mai bei lei seu lei. Chize, namai anui tingkum kum hezie ndai ki kemibe keu keu ze, rangkâng hi, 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 hi lu ze, anui chut makbe miramme gu standard ge gua lu ze, tewbe gene tew mak rabe, tewbe gene, anui hezie ndai ki kemei ga dibe, tingkum yibe, pehî yibe ndai ki kemei, anui privilege yibe, mâ yibe tew lu rabe ndai ki kemei, tew ngga tuâ dibe ramme kesang ki lamui lei. Chiziegene anui ngkeune ze hename ramme, hela taime ramme, anui mâ ning mi ze, chî mi, riam mi mak ka, anui lungbe ze lungmau kamai gu de lei seube ze, I ngaupatbe ziegene, asampeu rasam gene tei nda lu ze rang gai lei. Zai, asampeu rasam kat ne rang dai ze, miramme hegau dui lu ze pe pei ngki ru, ngki ru kai lu ze, pak tat dai mak ra hangge pe bie ge kai lei bei ze, tui lu ze perim ngui lu pe bie ge kai kai bei daga, pak tat dai kam, nalangbe ge kagap ne runne pe ki wang ge chize pa pungwang lei seu lei. Chi pungwangbe na nze du, letuak pe kai ge nsa lei pe ge pe nâu telui ge, nai ga kai bei ge, ga kamai tau de zei, ai a nalangbe te zei ze, ga ra hing gene, heching pi ne, hegau pui du lakbe gene, pe nâu pi ge lak temi bei ze, pe nâu pi lakbe dai di lei seu lei. Miduang gabe, pechut ge, pechut zabe, ze ra mei, pechut ge pedam, petham kaibe ra mei. Chigumme gu ringting ze asampeu rasam gene anui nrasam tew ze seu bam lei. Nrasam tew seu bam ze namai anui application kai ke lei anui ringting ge. Anui miramme ne tew lei beibe zene tew, miramme ne Delhi, Mumbai, Kolkata, Chennai ge rangkâng hi ze hela tat lei bei ze tat. Miramme ne gari yibe chua lei bei ze chua ra tew, mobile yibe tei ra, tei lei bei ze tei ra tew. Kane nang gu mobile yibe, kedeipereibe bam yibe ge ndai ki kemei nang a tat lu ze enjoy tew la da. Adu nang kilung wang pie ne lau. Anui mi kilung ndaigum lung la mei seube lei ze anui ning a ra nang lei. Mi ki chut ta dibe, mi ram kelua chut ta dibe ge anui tat ta ga, chize mâ kibe meram gu ngau lube ze pelingsing ze mi ki ge miram ge pungwang lu mâ yibe tew ke lei. Tew mak ze, lokat gut hang runne anui lung ai lu ze, lokat gut hang runne hela tatpat runne lung ai lu ze, wang dai da na ngka pung lu lu tat dai, wang dai da na heki pau lu ze, mâ ge lu tâtew dai, mâ ge tâtew dai seube ze, anui pethâu mak ke lei, chine helame tatpat pe lu, nang tewbe ze tew lau. Kelak yime ne, rangkâng rei kam lak ti ze, penui pum nza mak ze tewsak peibe ngau lu, nang dage mâ du ga lu tewsak dai, chi du pethâu makbe. Chine anui pethâu makbe ringting ge, miramme ne tew bei de lei ze pa heli tew ze tew ta ke lei. Farming tew na, merie tew de na, tew mi tew lau, miramme tewbe ziene pa nai zine hang tew su lau, helu tâtewpeu tew na, lu tâtew mi zun tew lau, lesi ketei pe na ketei mi zun ketei lau, zai nang rangkâng tâ pheu de na, nang kilung dau rabe hangge rangkâng tâ le pheu mi zun pheu lu ze, lung rabe hang tew lau, miramme tewbe ziegene miram pham tew, miramme suage kebum huang tew ze, kebau ra bambe gu ringting a nang anui lung ta ke lei. Anui dage gume kie lei, hera chai du sui lu mak, hera heli hezai du tew lu gu mak, kedeiperei lung ge meram riâ du chang lu gu mak, meram piam pe lu mak ze anui hekak zakbe ramme lung dai dau lak, helu tâtew ra du kekeu dai lak ti, zai kedi keti du tewpat lu mak seube ze anui dage kie dibe ziegene, a lungneube, herasam gene ramme gum ze, Paulbe ne, Khrista heli hezai pa nteu lu ze, Khrista tak kahelibe gum ze, pa kibe tew lube gum ze, anui du lei ze pechu heli lau seu lei. Chize mâ kibe ge heli hai lau seu ze rangbe kau lei. Kesiabe meramme zau sak pe sak, aseu ku mak lei. Pe keu tau lui nang rangkâng hi ze hereu ze, nai sangne tâ tat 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 lube ze, tingmui ze kane zau sa kam, achi du dau la lei. Zai lokat helame, meramme enjoy tewbe tak tew, tatpat kai ne nang gu rangkâng keu kat keu na hi ai lube ze, lokat ne tat kam chi du petâu mak lei. Hi pat lak lak ze hi pat lube rangkâng chize, kereu kat tu pei zun pei lau, acheu lu ze, nang teibe ge teipung tei ge ze, petâu pe ge bam ge tei lung ai ke lei. Nang gu mobile ibe tei lu, gari ibe ge ntau lu, nang phaî ni kahera set ka lu pat peibe ziegene, nang chu mâ chi kau de lei, kelai kau de lei ze lu ai sua ra mak lei. Kane, miki ndagum tak tew lungchu mei, apui apeu ndagum lungchu mei, i ndagum gu standard ge bam mei seube ze, mirunne chi lu ze, anui, mâ ibe kahelibe ge, mirang kai ke lei, zai mâ siabe meram gu kahelibe la leu za, anui tew ta di ke lei, zai herasam ne ram gum ze, Paulbe ne Khrista zai kahelibe gum ze, anui Paulbe zai, zai Khrista zai heli lu ze, anui ringting mâ ibe tew ke lei, seube ze, namai, aige keduine rang ai lei, seuwa lume, zai pung ai lume, tewbe na reige, hera kahingname tew kantipbe peichang ai lau.